Setiap kata didefinisikan sebagai unit tata bahasa yang terkecil mempunyai makna. Maka kemarin awak percaya bahwa membaca itu sebenarnya mencari makna pada bahan bacaan, betul? Maka dengan itu yang ini coba memberitahu apabila setiap kata yang kita jumpa kita berfikir begini. Begini itu maknanya pada cabang-cabang yang saya wajarkan ini. Pertama, seseorang yang hendak berfikir, dia perlu kenal kata itu pada kelasnya. Kelas kata itu sama ada kata itu kata nama, kata kerja, kata adjektif atau kata tugas. Itu perlu. Setiap kata, contohnya kemarin makan. Apa itu makan? Kata apa? Kata kerja. Apa itu kata kerja? Perlu diketahui definisinya supaya yang dikenal, diketahui dan nanti yang akan digunakan itu benar-benar kita kuasai. Contohnya makan. Makan itu pada asal kata ialah dari kata Melayu asli. Kemudian disebut dalam dua suku kata. Dibunyikan makan. Kemudian dari segi pembinaan suku katanya KV. V itu vokal, K itu konsonan. Vokal itu A, E, I, O, U, E. Itulah bahasa Melayu kan. Kemudian KVK itu adalah konsonan vokal. Itu cara menyebut supaya kita tak sebut O-M-A-R itu sebagai Oma, tapi Omar. Gitu. Dan kemarin kita percaya bahwa membaca juga menyebut tajwid setiap huruf. Ya, betul, benar. Oke. Kemudian pada suku kata, kata itu dibentuk oleh dua suku kata. Maka mulai hari ini setiap DMI yang kamu nampak, yang kamu dengar V, A, K, yang kamu V dan A, itu kamu tafsir. Berapa suku katanya toh? Berapa suku kata ini? So kalau dua kamu faham dari kamu dua suku kata. Di sini dua suku kata ma dan kan. Kemudian dari segi kelas, kata itu, kata makan itulah kata kerja. So terus kita definisikan dalam otak kita, kata kerja ialah. Itu perlu diketahui. Kalau belum, buka tata bahasa Dewan. Definisi itu dari situ. Atau ikut penghulu kita, pergi taman Google. Oke. Saya belum pergi ke maksudnya, baru mengenal kata. Setiap kata perlu kamu kenal deh. Sama seperti setiap orang yang nak berkawan dengan kamu, yang kamu nak dia jadi kawan kamu perlu kenal dia. Kemudian perlu kenali makna leksikal kata itu. Makna leksikal bermakna makna yang terhurai dalam kamus. Perlu dipindahkan ke sini melalui alat bernama alat visual, disebut mata. Dan dihantar oleh neuron itu kamu tak ada kuasa dah. Yang kamu ada kuasa membuka mata, faham, hantar itu dah kuat kerja neuron. Otomatik sudah. Seperti yang dibaca dalam bahasa yang tadi saya tontonkan dia punya video. Oke, dapat ingat? Alright. Apabila dia sampai ke sini dia jadi faham, itu syarat untuk dia melekat sebelum digunakan. Dan 7 langkah tadi yang ada ketikanya menjadi 8. Ingat itu? Nomor 3, mesti faham. Alright. Untuk faham itu tidak ada cerita lain deh, mesti membaca maksud dia. Dan kebetulan kata makan mempunyai 9 maksud dalam kamus. Perlu dimasukkan di sini supaya apabila guru menghendaki kita menulis ayat menggunakan kata makan, kita pandai menggunakannya pasal kita paham maksudnya. Are you okay? Yeah. Alright. Kemudian makna yang lain juga pada kata makan. Mungkin ada makna sosiolinguistik. Contohnya Sabah dan Sarawak nak bertanding bola sepak. Orang Sarawak kata, oh senang saja, Sabah senang dimakan. Bukan dimakan itu, tapi mudah dikalahkan. Itu konteks sosiolinguistik yang tidak ada dalam kamus. Atau dalam perjudian barangkali. Ada orang mengajak seseorang, jom main judi. Hati-hati dengan Acong, dia hebat main judi. Tidaklah, Acong senang dimakan. Bukan dikalahkan itu. Pasal judi ialah main tipu. Dia mudah ditipu. So itu pun sosiolinguistik nih. Dan ada juga maksud yang psikolinguistik. Ada orang hierarki perkataan. Contohnya kita buang air. Buang air, bukan mencurahkan air dari daun keladi, Omar ya. Kita mencurahkan air, buang air itu dari bahan perkumuhan kita. So, ada orang kata kencing, itu kasar. Yang halusnya ialah buang air kecil.
Tetapi di Semenanjung melalui dialek yang berlaku